tša tlou tša baroka gomme ntle le go senya sebaka ke mo fa sebaka se a tamiše motheletše kgole le kgauswi mo motheletše a re theeleditšego a le gona ntate Malefo ke tša sebaka se mongaka ke go fa sona o tamiše motheletše ge o fetša go tamiša motheletše ke moka o tsene dithekišong tšeo motheletše a di emetšego sebakeng sa jwale. a ke go dumediše morwa motšha maubane ka kapa ya radio ke dumediše le batheeletše kgole le kgauswi mo ba le gona le babogedi ba rena ba ka kwa Facebook wa le dumedišago ke ena the right reverend mopapa Mr. Malefo gona ka mo ofising ya ga Professor Mremi. Jwale ke a le tamiša ka moka dikerekeng mo le gona mafase ka moka mo radio e fihla gona and then ke a le dumediša thata ka lethabo le legolo. Jwale molaetša ka wa mathomo o ke romilego go tšwa ka kua ga Professor Mremi ke gore re leboga batho ba ileng ba tla ka kua ba 80 ba ileng ba kgopela thušwa mahala taba yeo e phethegile ebile re leboga ba bile le kgotlelelo gobane bomagolo ba bego ba thuša go be go le boimanyana ka lebaka la gore motho ga a sa ithuta go no kry go no ba ka mokgwa yone mo mara re leboga kgotlelelo ya batho ebile re a le tshepiša batheeletše gore nako e tlago ge le ka lebelela mo pageng ya rena mo Facebook page le tlo kgona go kry-a and then di-testimonial bopaki ba go laetša gore no taba e re beng re ria ebile ke yona le gape-gape re leboga le ba filweng ditaelo ba senyatše selo. Jwale re tshepiša batho gore nako e tlago Professor Mremi o re moya o boletše le yena gore lena le ne go le mathata tšone le itukiša ke nyaka batho ba ikušiše morwa motša a kry gore taba e thomile ke ra gore batho ba itukiša e tsileng yetla go tlo nyakega batho ba bantšhi ba e leng gore ba hloka thušo ba ba tlhokelang gobane batho re bjale ka meno ga re lekane. Jwale batho ba itukiša and then nako e tlago ge e tlo bolelwa and then ebe batho ba e leng gore ba kgona go ka nyaka thušo ka mokgwa ba hloka go thušo ka gona. Jwale a ke tsena godimo ga ditaba morwa motšha maubane mo re tlo bolela ka ditaelo tše e leng gore batho ba lla ka tšona batho ba leboga ba di berekišitšego. Ke kgatlhile ke mogala bo mongwe ba tlile ka kua maloba ntate ola o ka rona le something like bo ma 78 years taelo ya lerumo la banna e mo thušitše kudu ebile ke kola leboga re no ngwanaka wa tseba dilo tše ge le no bolela ka tšona rena re no tšea go gore le no bolela kganeng di bereka ka mokgwa o ka re no go gona ka mokgwa o tate mogolo ka lebaka la gore taelo tše di riwa ka mokgwa taelo a di no riwa ka tlhogo and then jwale re leboga thata taelo e re tlo bolela kana mathomo ke se 2 ye leng gore basadi ba bantši go bomme ba bantši re a leboga e ba thušitše kudu and then e ba thušitšeng kudu godimo ga menkgo e leng gore e gona o kry le gore mme papa ga re ke atla ka mogae o kry le gore go ba le monkgonyano mongwe o e leng gore a o ga botse kudu ge re ya kua digwareng then taelo ya se 2 ba thušitše ba bangwe ba tshwenya ke dišo mo difahlegong kry motho a ne dišo goba mo mmeleng goba a ne le mokgwata ba sebabo se leng se se ntšhi. Bale re leboga thata re taelo ye e kry-ga gona kua ga Mremi kua tlang ka makatana mane le tle le kry-eng taelo e kua le tle le kgone go fola gape-gape le bomme ba e leng gore mohlomongwe motho tshwenya ke kudumela o kudumela gona e tšwa monkgo mongwe ga wa loka taelo ye ya se 2 e kgona go thuša. Taelo ye nngwe gape ya bontate kudu gore ke tle ke bolela ka taelo ya lerumo la banna ge ke fetša go bolela ka se 2 ye ke lebaka la gore taelo tše lerumo la banna le se 2 di bereka thata ge di nwa ke ntate le mama. Lebaka ke gore ka mo go mama e mo thuša gore a be gabotse le lehlapo le be gabotse ebile gape-gape ko dilo di sepela gabotse ka mogae le takatso ka lebaka la gore nako ngwe o kry motho a felela ke maikutlo mo go yena godimo ga mogala wa gage. Jwale e kgona go thuša taelo e ya lerumo la banna e thuša bontate ya ba loutša gore bontate ge ba fihla ka gae go be le lethabo gobane go tlogo go le bohloko kudu gore o kry le gore ntate o e leng gore go fihla ka gae ya go ne lethabo. Jwale taelo e ya lerumo la banna e thuša bontate kudu mo tabeng ya dibabo le ge mohlomong ba fahla magotlo monkgwa gona o be gabotse gape-gape le dišo tše ntši le gore di gona le dipshio tše e leng gore di a baba o kry dipshio di baba o makala gore molato ke eng o hloka taelo ya lerumo la banna ye e leng gore o tlo kgona gore go e nwele o tlo no bona mmele gago gape-gape lerumo la banna le kgona go thuša ntate o kry le gore o ba le bothata ba dišo mo mmeleng wa gage sebabo then e kgona go thuša. Re swere gape taelo e nngwe mo e bitswago pinki wa phediša
pinki wa phediša ke taelo ya mahlatse e leng gore batho ba bantšhi ba santse ba lemoga gore mo maphelong a bona ba ne le mahlatse mara o kry mahlatse a bona ba etile ka pele. Taelo ya pinki o kgona gore go o hlapile ka yona o bone dilo tša gago di sepela gabotse ebile kudu bale ba berekago motho ke ne mongwe ga mentšhi a bereka empa ga a kry promotion goba ga a hlatloswe mo mmerekong wa o berekang goba mošomo wa o šomago. Jwale taelo e ya pinki wa phediša e kgona go thuša motho gore ge go ne batho ba letsogo la boraro ba e leng gore ba ka no ba sentše ka mokgwa ba sentšego ka gona kudu bale ba berekago, then e kgona go thuša gore makgowa ge ba go lebelela goba batho ba ba berekang and then ba go bone ka ihlolo le botse. Gape go ne le ba bangwe ke batho ba e leng gore ke ba epereki mara o kry le gore o rekiša le batho and then kgwebo ya gago ga e sepele gabotse batho ba no feta. Lebaka ke gore leswiswi la apere le leng gore batho ba re ge ba bona kgwebo ya gago ba bona o ka re no mo o ka re ga bapala. Jwale taelo e ya pinki wa phediša o hlapa ka yona o no homola go hlapile ka yona o tlo no bona batho ba etla go wena ba reka ka bontšhi le ka bontšhi. Jwale gape mo ke swere taelo ya tokološi muthi ke taelo e leng gore Professor Moremi o ile a lemoga gore batho ba bantšhi ba tshwenya ke tokološi e leng gore tokološi e ba senyetša dilo tše ntšhi. Tokološi ke bolela ka tokološi ke bolela ka moya o e leng gore ga wa loka o kry le gore wa go dukologa mo mmeleng. Then taelo e tokološi muthi o kgona go hlapa ka yona o tlo no bona le mo o dulang gona gae and then batho ba go lebelela gabotse ka lebaka la gore nako nngwe batho ba no lla o kry le gore mo motseng mo ba no mmona o kare ke motho mobe. Jwale taelo ya tokološi muthi e kgona go thuša motho ka mokgwa oo and then gore motho a kgone go lebelela gabotse. Re bolela ka tokološi re bolela ka sebata se e leng gore se kgone go iphethela dilo tše ntšhi mo mmeleng wa motho. Jwale go hlapile ka taelo e then tokološi e re ge go bona then e ba kgole le wena and then ga o le gore motho e leng gore o santse o sware tšhelete ya gago ya dula. Ba bangwe ke batho ba e leng gore mohlomongwe o kry-a molekane le kgono go sa molekane ola and then molekane ola a sa dula go swana le taba e nngwe be re solva malobanyana mo ya gore mme o mongwe o maketse gore mogala wa gage o ile a re mogala wa ka sala a sepela ka gore mogala bo ga mmona o bona phoofolo e nngwe e le gore ya loka. Ka lebaka ke gore batho ba kgona go bereka ka phoofolo and then o kry le gore molekane wa gago goba ka mogae go ngwana ga a bona motswadi ya gage o mmona o kare ke phoofolo. Jwale taelo e o kgona go hlapa ka yona go hlapile ka yona o tlo no bona mo bathong ba o phelang le bona le ba e leng gore o phela o ne le bona mehle le mehle batho ba kgona go bona ka ihlolo le botse. Gape mo ke na le taelo e leng gore ba bitša gore ke tlolafole. Taelo ya tlolafole ke taelo ya go šireletša mmele wa motho ya go thekga gore mmele wa motho o be le seriti ka lebaka la gore o kry le gore o no ba motho e leng gore batho ge ba go bona ba no bona o ka re motho o mongwe ga o ne seriti. Taelo e o kgona go hlapa ka yona go tlola ka yona o itšhele ka mo ka gare ga selo se o tlolago ka sona and then go tlotse ka sona o tlo no bona le go fihla and then mo o fihlago gona batho ba go bona gabotse go bona mmele ga gago o tla bo o tile o thekgegile kudu ba le ba sepelago mediro o kry le gore mmele wa gago o no ba light then meleko e no tla moroba mo go wena. Ba bangwe ke batho ba e leng gore di-stroke di ba šetše morago meleko e ba šetše morago. Taelo ya go tlola go o tlotse ka yona meleko e ba kgole le wena kudu ba bangwe ba tshwenya ke maoto mara taelo e then o ka no e tlola o tlo bona maoto a go a boela sekeng. Gape re na le taelo mo e bitswang gore ke dibatana. Taelo e bitswang gore ke dibatana e a tshumiwa go e tshumile ka mogae o tlo no bona ka mogae ka mo ge le re go ne dilo tše di sepelago mo godimo ga masenke di thoma go ba khujana and then ba bangwe ka mogae ba tshwenya ke digateledi o kry le gore ke kgale o hlapa ka ditaelo tša mo mohlomongwe o sepelago gona mara segateledi se sa go tshwenya o hloka taelo e bitswang gore ke dibatana gore o itshumelele ka mo ntlong e tlo no ba le mmuši o tlo no bona boroko ba go e ba botse. Gape o kry le gore o tshwenya ke toro tša gago ga o di kwešiše di a hlakahlakana. Taelo e ke bolelago ka yona e kgona go buša ditoro tša gago di sepele gabotse ka lenanego. Gape mo e na le taelo e bitswang gore ke lephakama ke taelo e leng gore Professor Moremi o ile a lemoga gore go na le baporofeta ba bantšhi goba mangaka a mantšhi a e leng gore ba palela ke go bona medimo bo bona batho ba ke gale ba phasa ba ya godimo lefase medimo ba bona a e ba batamele ebile ba kgone go ka kweša gore gabotse nna ke le motho so nkabe ke santse ke bine goba ke santse ke rieng. Lephakama le gona go hlahla medimo ka lebaka la gore ka mogare ga lephakama le go ne le taelo e bitswang gore ke hlahla badimo e kgonang gore ya gore badimo ba bega botse ba hlahle motho a tla kgone go tseba gobane bontši ba batho ntate ka kapa ba thasitšwe
ba binne batho ba modimo ba se tshwanela go bina, and then ka lebaka la gore batho ba modimo re ba bantšhi rena re thušago batho o kry-e le gore motho o ne ra wa wena bina jwale taelo ye ya lephakama o kgona gore then go e oretse taelo e phethile then o tlo no bona medimo ya gane e tla gabotse go laetša gabotse gore santse o apareng gobane ke nagana gore motho ga a tshwere ke medimo goba a ne medimo mo go yena santse e tle mo go yena ge e le gore go ne apare tse santse a di apare e hlatholle gabotse. Jwale taelo ye e kgona go thuša batho kudu ba le ba semoya. Batho ba semoya ke batho ba e leng gore ga ba kgone go kuša gore ga botse go diega buang. Jwale taelo ya lephakama e kgona go ba thuša and then batho ba ba fole. Thobela. Ka nnete nke re boele moragonyana a fale ntate Malefo re bolele ka taba ye o fetile go yona, taba ye e le go gore tate mogolo wa mengwaga e mentšinyana o be a feletše ke tshepo tabeng ya go te thabiša le mokgekolo wa gage ke rialo gomme ka moraga gore le mofe taelo ye e bitswago lerumo la banna ile ya mo direla mošomo a be a boa a tle a leboga. Ke kwile go bolela gore ke gabotse ebile go bohlokwa ge motho a ka re ga a enwa taelo ye e rilego a enwa le molekani wa gagwe ka lebaka la gore go kgonagala gore ntate ka kapa ka mo go mme o kry-e le gore ga gone bothata bo ka mo go tate go a kgonagala gore ka mo go tate ga gone bothata bo ka mo go mme. Jwale go bohlokwa kudu Professor Morei mo golla mehle le mehle gore batho ge le nwa ditaelo tša go nwa tše e leng gore di a le thuša se ko wa tšhaba go tla le molekani wa gago ka lebaka la gore Z2 e kgona go thuša motho ge e le gore o hloka lesea. Jwale wa kry-a le gore lesea ka mo go mme o e nwele then ka mo go papa ka mo le gona o kry-e le gore no ditshipi ga di sa rema gabotse wa kry-a le gore di hlakahlakane. Jwale e kgona go thuša gabotse le go hlatswa motho gore kore wa go feletse go e ba le ngwana o e leng gore wa mmona rago o kwa ditaelo ma wa phatsima ga a thothomele nne. Ebile ke rata go tlatša taba ya gago ya gore ke gabotse kudu ebile go bohlokwa ge motho a etla le molekani wa gagwe. Ke tlo ke botša especially batho ba bomme gore remember ge e ka ba o mme o tshwenya ke sebabo e mola leng gore le motho o kopanelang mapae le yena o na le sebabo. Ba bantši ga ba e lemoge ka gore ka lebaka la gore phela re le ka moka sebabo se a fetela le tokološi e kgona go fetela motho. Ke dilo tše dintši tše e leng gore bo senyama ge o ntše o kopana le molekani wa gago nto nngwe le engwe ye o neng le yona le yena o na le yona. Jwale ge wena o phetha o ne o nnoši go swana le gore ga o dire selo ka baka la gore o wa phetha o ba kaone ge o fetša o boela kua go mothola gape. Gape taelo ye re bitsang gore ke ya tlola o fole ntate ka kapa ke fele ke botša batho ba bantši ke re taelo ye e thuša batho ba e leng gore ba reetswe meleko ya difola, meleko ya di-stroke kore meleko e sa lokago e ragela kua kgole. Jwale wa kry-a le gore e berekiša ke tate tšatši la ya kopana le mme ka lebaka la gore meleko ke e mentši meleko ela ka mo e sa le gona ka mo ba ithibetše. Jwale wa bona gore ka mokgwa gone nto bo irilego because batho le ba ya go kopana ke mo go tsoga go bothata ka nnete. Jwale batho a ba kwe melaetša e gabotse ntate Malefo gore o le motho wa mme ga o phete ditaelo o ne o nnoši o phetha le tate. Taelo ya go orela o ka se iro le nnoši le tate ka lebaka la gore taelo ye mmereko gona ke go lwa le moya mebe ye ya bošego ya letsogo la boraro. Jwale go orela o ne o nnoši and then ge ke fetše go orela ke le Malefo ge ke tloga mo ke ya go kopana le mokgekolo wa gešo. Jwale wa bona ka di a selo nke re boele moragonyana gape mongaka nke re bolele ka sela sa mahlatse batho ba ke bo mmakgwebo potlana le borakgwebo potlana tše dingwe tša dikgwebo tša bona o ka kgona go bona gore marakgwebo e yaka motlho mongwe ge ke be ke sa e thoma e be e sepela jwale e eme poleke e tee ga e sa ya felo batho ga ba sa tla o ka hlohleletša batho ga kakang gore go bohlokwa ga kakang gore ge o le mmakgwebo potlana ka parakgwebo potlana o šomiše ditaelo. Se nka botšago batheeletši ba theeleditše go fa kudu ba le bo rakgwebo goba bo mmakgwebo
bohlokwa ba taelo e ke lebaka la gore ye re bitsang gore ke pinki batho ba bantšhi ba na le probleme ya gore ga ba lemoge gore ge ba tšhaiša mo ba berekago gona mohlho mongwe kgweba gago e thoma ka 7 e tšhaiša ka 5 ka morago ga 5 go ba le batho ba kgonang go tla ba kgona go gaša dilo tša bona jwale taelo ya pinki e bereka mekgwe mentši gona e tšea o e bereke mo o berekelago gona mara re tlhotlholetše batho gore ba e bereke mahlong a batho ka lebaka la gore e nyaka sephiri gobane ntate ka kapa santse re lemoge gore ditaelo di nyaka sephiri a di nyake motho o e leng gore o tlo gore no ke nna ka kapola ka sentire selo a ebile ke a gašela ntoe no a re bereka mokgong jale e nyaka gore o bereka sephiring o tlo kgone go kry-a thušo jale o mongwe kry-a re ya ke tšo tšea taelo ga moreimile ka senkgone le no a e bereka mokgong a e nyake lešata jale taelo ye ke tlhotlhoetša bommakgwebo goba barakgwebo gore taelo e tlo kgona go le thuša gobane go ne mokgwa o mongwe wa gore o kry-e kgwebo e le busy bereka go tletše mara o tlo makala tšhelete e sa dule ba bangwe o kry-e le gore business eno la e tletše mehle mare le re banna mara o ka kapa wa bereka man mara o kry-e le gore taelo e ka lebaka la gore ga a berekiše taelo tšhelete ga e dule ke mola o bonang kgwebo tše ntšhi di ewa mara bo go tlala batho lebaka ke gore re gopole gore batho ba ba bošego ntate ka kapa ba kgona go se go ganetše ka setšhaba ba no lwa le wena gona mo tšheleteng mo goba o kry-e le gore o ne kgwebo wa utswetšwa mehle le mehle o molomo ga etswa o se re pekana jale ene ebile ke kgatla ke gore bontšhi le makgowa a tla kua ka taelo ya pinki ba ba di-business ke makatši le leng mola lekgowa le re no ke ne business mara business ya mmakatša ka bona re bana le makgowa ba bona gore banna o se le kwa go gona bana jale re tlhotlholetša batho ba bantšhi gore ba kry-e taelo e kudu ba le ba di-business le ba bangwe ntate ka kapa ke sa tšo bolela gore ke batho ba e leng gore ka kapa ke kgale o bereka 14 years o le companying mehle le mehle ga re ba promota ba no promota o mongwe wena o promotiwe o tseba go operata motšhini mara o promotiwe lebaka ke gore batho ba letsogo la boraro ba kgona go thibela motho gore a no gatelega mara motho wa modimo o ne mahlatsa mantšhi then wa makala gore banna ga le sela ke bereka mo bana wa tseba kušitše ke mme o mohloko gore ke bereka go cleaner mara motho o no tsena be ka go feta šitše le poso wa ka mara ke re bana ke re no lebaka ke gore ngwanešo nako nngwe e re le batho ra e tebala le ye nngwe malefo batho a ba re ge ba bereka ba lebelele gore na mmereko wa bona o nyaka eng gore makgowa a kgone go ba recognize gone jwale a ke fe mohlala ka moletadikgoro a security officer o tsena companying o swere grade E or D or C ge o fitla wena o no bereka o kgatla ke ge o gola ga o dire bo grade B ga o dire bo grade A ga o dire di-CIT ga o dire selo wa gatelega o a makala motho šo ba mo hirile jiki motho la ke supervisor ga go šetse ba mo file sethunya ba mo file le mmotoro jwale o supervisor wena e le kgale o le mo ka baka la gore ke kore ke nyaka gore batho ba kwešiše ge o bona go nywele ke bereka mo motse ke mogaši nka se believe le gore ditaelo tša ga moremi di tla ntira gore ke be station manager go sasa ke swantse ke ye sekolong ke upgrade ke die mangwalo mola gore ge ba re gone position mo motse community radio ke re ge ke applya ke tšee dipampiri ke di bee fase ke kgone go qualifya position yeo e rilego nka se no nwa bopinki go ba ka tlapa ka bopinki ka raua ke tla tsoga ke le programs manager go sasa no yona ke nnete lo tše dingwe ntate ka gapa di nyaka motho a tikuka ka motho a tikuka gore ditaelo ntate ka gapa tabe bohlokwa ka tšona še di thuša ba e leng gore ba e tekago kore a tsare ke nyaka gore batho ba e kwešiše gore o ka se kry mmereko o sa makete a go kgoneng mara o tla fonela ke manganeng fone tša gago mara ka kapa a no tswelela le godimong a no re ke nna malefo mo mane ke re ke a hira ka mo no wa tseba
ntate Malefo Tobela. batho ba rata gore dilo di tle ba dutse Mošate. batho ga ba te tsotsorope kgomo go tsošwa yeo e itekago Ee. e re ge o bereka nke o upgrade ke fa mohlala o mo simple Eish. ke re gone jalo o moleta dikgoro you are a security officer Ya. sale o no tsena ka grade C o ne 5 years ka moka o sa swere grade C batho ba hiriwa motho kgwedi e tlang a fetša gola wa upgrade o dira grade B Tobela. jiki company ge ba re go ne le sekgoba motho ola wa apply o swere grade B ya supervision Eish. ge e ba supervisor ga go thoma gore a kry wa bona jwale a kry wa bona jwale jwale ga se ka mokgwa o swantse go berekwe ka gona mongaka Ya. batho ga ba reke ditaelo ba hlape ka ditaelo mara le bona ba dia di-CV go nyaka go te tšweletša pele wa tsaya go bohloko ge motho a ka tla re Malefo ke rekile pinki a emperekele mara motho o marketile and a marketa mmereko e leng gore o qualify koo ya jale a go thuše gore ke tloge mo ntate ka kapa ke re ke nyako ba CEO mara ke sa ya sekolong sa di dipampiri tša a go CEO kgonege jale ke mo o tlo bonang gore ditaelo a di bereke a go gape jale bo ke boloi jale ntate ka kapa ditaelo tše ga ba di hloka ba fonne Ya. number ya 0609590303 0609590303 goba 0791709862 0791709862 tše dingwe gape ke tšaka 072 133 6761 072 133 6761 gape ba ka na kua Facebook and then ba no romo inbox mo bano bolela re kgopela ditaelo ba share phone number ba bolela taelo tše ba di hlokang ke mo ba tlo kry-a number tše ka moka ke le filego tšona di ne le WhatsApp le kgona go romela le mo WhatsApp ge le hloka mohlho mongwe ba bangwe ba hloka go di-airtime ba nego le di-data ba kgona net go ngwala message mola di-WhatsApp and then go diagala taba e nngwe gape go sasa re a kua setlhakwane re kgopela gore batho ba ka moka ba hloka go ditaelo go sasa ba mohlho mongwe ba le go kgole ka re ke a tseba gore setlhakwane ke khujana jwale re tla be re le kua setlhakwane ge le hloka taelo tše re bolelago ka tšona le tlo di kry-ya go sasa and then re lebogile kudu re re modimo wa badimo a le thuše mošate ke tswang gona Thobela Mr. Malefo ngwaneso nke o bušeletše dinomoro tšela gape mo e le gore ba kgona go order di-product gona 0609590303 0609590303 goba 0791709862 0791709862